Y el estar en el gozo del Señor no solamente debe ser en los momentos de alegría, debe de ser en todo tiempo, en tiempo de tristeza, en tiempo de preocupación, en tiempo de dolor, en tiempo de enfermedad y de salud. Nosotros necesitamos siempre dar la gloria al Señor. Precisamente es de ese gozo, el gozo que habla Pablo en sus cartas, en Corintios, en Filipenses. Él habla de ese gozo sobrenatural. Y es el gozo que el Señor quiere poner en su vida. Es el gozo que quiere el Señor que usted experimente. Que no solamente viva un gozo momentáneo, que no solamente viva una situación emocional momentánea. No, el Señor quiere fijar en usted su gozo, el verdadero gozo que proviene de Él. Vamos a cantar al que es digno, al que es digno. Señor, te damos la honra, bendito Rey. Gracias por morir por nosotros, Señor. Padre, que tu Espíritu Santo hable en nuestro corazón en esta noche. Que ministre nuestra vida, Señor. Que toque nuestro corazón y lo más profundo de nuestro ser. Alabado sea Jesús. Amén y amén. Yo le voy a pedir ahora, si puede tomar asiento, hágalo. Si quiere mantenerse en pie, hágalo. Vamos a tener un tiempo de meditación en la palabra. Yo sé que muchos han traído su Biblia. No sé qué tan fácil sea poder leer en medio de esta oscuridad. Pero quien pueda abrir su Biblia, vamos a abrirla, ¿sí? Hace más de 2 años nació en el corazón de nosotros y en especial en el corazón de Omar Vargas, quien junto a otro grupo de líderes Dios ha levantado. Nació este deseo de switcher. Lamentablemente por muchas ocasiones, muchas situaciones no se pudo dar, y ustedes lo saben. Y finalmente quería en lo personal cancelar todo campamento para este año. Pero Dios me habló a través de ellos. Y me dijo, ¿sabes qué? Así sea que vayan 10, así sea que vayan 5, lo hacemos. Y aquí están ustedes, producto de muchas oraciones. Pero nada es coincidencia, siempre hay un propósito especial en Dios. Y una vez que estuvo establecida la fecha, una vez que estuvo establecido el lugar, orando mucho al Señor, le pedí dirección al Señor. Padre, ¿qué quieres que nosotros recibamos en Switcher? ¿Qué significa o qué va a significar Switcher en la vida de cada uno de los asistentes? ¿Qué va a significar ese tiempo, esos 2 días en el cual decidimos separarnos de nuestras familias y venir este tiempo acá?
Y una de las cosas que el Señor habló a mi corazón, y como yo siempre les digo a ustedes, siempre Él habla a mi vida para que luego comparta a los demás. Y me hablaba acerca precisamente de lo que significa la carrera o el caminar en Cristo. Que nada más y nada menos Pablo lo deja escrito en sus cartas a los Corintios y lo relaciona con una carrera, con una competencia. Y una de las cosas que el Señor también me hablaba respecto a aquello era el de poder perseverar en Él. Era el de poder levantar una nueva juventud firme en el Señor. No una juventud que está al vaivén de las emociones, que hoy sí, que mañana no, que hoy sí, que mañana no. Y muchas veces de esa forma abusamos del amor de Dios. Muchas veces abusamos porque decimos, sí, ya el Señor me dio la salvación, yo la acepté, pero no nos comprometemos a vivir una vida digna como hijos de Dios. Por eso lamentablemente nuestra sociedad muchas veces ve que en nosotros no hay un testimonio real de Dios, porque somos muy fluctuantes, porque somos, como lo relata la Biblia, la palabra del Señor, una hoja que lleva el viento, que va y viene, o como precisamente las olas del mar, como la arena del mar. La ola revienta en la playa y va consigo arrastrando arena. Viene una nueva ola y otra vez sube la arena. Y así muchas veces estamos nosotros en nuestras vidas. Entonces el Señor me mostraba a través del siguiente texto bíblico, que es el mensaje que Dios quiere que nos llevemos en nuestros corazones grabados de Switcher, pero no solamente que lo llevemos grabado, sino que lo empecemos a vivir. Yo quiero que usted encienda su celular o abra su Biblia en 1 Corintios capítulo 9, versículo 24. ¿Podemos leer todos juntos? No importa la versión que usted tenga, léala. A la cuenta de 3, 1, 2 y 3. ¿No sabéis que los que corren en el estadio, todos a la verdad corren, pero una solo se lleva el premio? Corred de tal manera que lo obtengáis. Todo aquel que lucha, de todos se atiende. Ellos a la verdad para recibir una corona corruptible, pero nosotros una incorruptible. Así que yo de esta manera corro, no corro a la aventura. De esta manera peleo, no como quien golpea el aire, sino que golpeo mi cuerpo y lo pongo en servidumbre, no sea que habiendo sido heraldo para otros, yo mismo venga a ser eliminados. Lo que el Señor quiere para con Generación Vida, lo que el Señor quiere para con usted, para conmigo, ahora en este campamento Switcher, es que usted y yo empecemos a vivir una vida de consagración plena. El Señor ya no quiere que usted y yo seamos titubeantes. El Señor no quiere que usted y yo seamos como la ola del mar que viene y va. El Señor quiere que usted y yo en esta noche salgamos de aquí, que el día de mañana al regresar a Guayaquil, a nuestros hogares, nosotros comencemos a vivir una vida plena en consagración a Él. ¿Qué es consagrarse a Él? ¿Usted entiende qué es una consagración? ¿Usted entiende lo que es una dedicación? Es consagración, dedicación, es entregarse por completo a vivir un fin o un objetivo específico. Y en este caso lo que el Señor quiere es que usted y yo vivamos para Él. ¿Cuántos quieren vivir realmente para Él? ¿Cuántos quieren realmente empezar a vivir la verdadera vida victoriosa de la que se habla en la palabra del Señor? De la que muchas iglesias dicen y repiten cada servicio, cada sermón, la gente dice, estamos en victoria. Pero realmente no estamos viviendo una victoria, no estamos viviendo una vida victoriosa. El Señor quiere que nosotros tengamos una consagración plena en Él. Dice el versículo 24, no saben que una carrera todos la corren, todos los corredores compiten, pero solo uno obtiene el premio. Corran pues de tal manera que lo obtengan. Es decir, así como hoy toda nuestra jornada fue de competición, así como hoy cada reto establecido usted lo quiso ganar,
cada participación suya usted se propuso alcanzar el objetivo. De la misma manera, necesitamos fijarnos el objetivo claro de vivir una vida consagrada para Él. Consagración significa apartarse también. ¿Apartarse de qué? Apartarse de este mundo, apartarse del sistema de este mundo. Ustedes como jóvenes, un poco más joven que yo, ¿verdad? Un poco más joven que yo, tienen hoy en día un mundo muy complejo, muy difícil. Yo lo reconozco, yo siempre se los he dicho. Su juventud es muy distinta a la juventud. Mis 20, mis 25 fueron muy distintos a los 20, 25 que ustedes viven hoy. Hoy el enemigo está ensañado sobre la juventud, precisamente porque sabe que si los destruye, no habrá un futuro en ustedes. No habrá una sociedad que se levante en contra del ataque de Satanás. No habrán familias reales. No habrán gente que ha vivido una vida digna en el Señor y que son testimonios para Él. Así que consagrarse es apartarse. ¿Apartarse de qué? En Gálatas 5:7 dice, ustedes estaban corriendo bien. ¿Quién los estorbó para que dejaran de obedecer a la verdad? Cuando decidimos consagrarnos para el Señor, decidimos vivir en Él y en sus propósitos. Y nada de lo que pase en nuestro entorno nos debe afectar. Una de las cosas que con mucha pena tengo que reconocer es que hoy en día la juventud se aleja de las iglesias porque viven una relación incorrecta con el Señor, porque fijan sus miradas y fijan sus esperanzas en los pastores, en los líderes, en los mismos hermanos de la congregación. Si usted decide consagrar su vida al Señor, tiene que fijar su mirada en Cristo Jesús, en Dios, porque los hombres vamos a fallar. Yo le voy a fallar, yo les he fallado. Usted puede fallar a otra persona, usted ha fallado a otras personas, pero si fijamos nuestra mirada en los hombres, vamos sencillamente a alejarnos.